Berita hangat nih. Mending berita hangat. Ya nasi kebus kaput di koran berita hangat. Lah terjadi perkelahian di Peken Buduk. Antara dagang tikeh dan dagang mako. Dagang tikeh saling gulung, dagang mako saling bisbis. Amat berat kasus saling gulung ya saling bisbis tuh. Ya nah lu mau dagang mako makan beten. Mau berarakan dah. Sing benar berita itu. Aduh, kedék ngangsit tuh. Anu, iya. Berita hangat dan menghebohkan, telah terjadi pemerkosaan seorang gadis berumur 95 tahun. Wah. 95 tahun diperkosa pasti kumat asam urat. Seorang dagang biu yang memperkosa seorang seniman dari Gianyar berinisial S bernama Sangar. Wih, Sangar. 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 Sangar, Sangar Juna. Iya, Ratu Pakulun Paduka Betara, sampunang tedun durus ngelur, ngelur. Ewi. Ewi. Kadén cang kerauhan Déwi bungut. Nyén kerauhan. Mencik. Yén kéto modél kerauhan Betara nyén ngencegang. Betara nyén? Sang Hyang Kaung. Adi ya? Asal ada nak bajang liwat lén munyiné. Kéngkén. Ui. Iya nak lingsir nak tua liwat lén munyiné. Kéngkén. Lingsiran Betarané bareng lagi ono. Iku melinggih dong. Canang Betara bungut ci. Nah, ini calon aturang Ida Betara. Ini foto-foto. Itu, Gus. Oh, tuh naik sekarang. Gedénan. Ijang ijo. Di badéné. Aduh. Cicing, cicing. Mana? Gedénan, Gus. Di Cijang. Di paon. Anggon. Ulah-ulah pikul. Ah. Sugra lah lingsir. Tuh, becik senirné, nge. Yang gepe bersenir banyak putih sing nyak-nyak. Kén semir. Loh, rambutnya. Bah, si sing nawang rambut ubuan. Badah. Uban, uban, uban. Cing, ji. Uluk, ji. Alusang bedik. Apa? Sang Hyang Sekubidu. Alus tuh. Makanya seret, pada nikah ayah riki suksema. Ring ratu ida dané titiang, suryan titiang. Ramu iriki ring banjar, apa, kaprek. Ah. Apa, apa, apa? Tapak krek. Oh, tuprak apa? Tuprak bungut cilik. Sing. Tapak. Tapak. Krek. Tuprak. Ya, bungutnya gak apa-apa. Makanya nggih, titiang demen ngayah riki, suksema pisan niki mara nak semetonan hebat. Aji nang aja akidik tariané, dih, angklungé menyuir. Mara masuk uli kauh kadén nak ngabén masal. Munyi angklung. Si angklung ki ngabén ciriné. Suatu keharusan bisa manak lingsir harus nganggén angklung, tepuk tangan ring penabuh angklung. Pengabdian seorang penabuh, makanya tiang pada dorang ngayah dini tiang bedemen, Pak Tuedi sing ngenah-ngenah. Man mulih acepok kan tiang betiang mai ragané sing nengok-nengok. Dijaga dan bos tiang, Pak Tu. Oh, kan sibuk, sibuk, sibuk sirep dan bubuk. Makanya seret baru masuk tiang uling, uling apa tadi, uling kelod nih. Asik. Uling kaja. Uling kaja. Orang yang paling pangsalan Betara di ajeng nih kau tepukin, Pak. Oh, paling ki. Paling nih jalan ané meleko abedik tuh nipu boloné. Mana nih apa, apa ke? Hah? Ah, ini sing apal apa ke ampurayang. Niki nak akéh Brahmana, nak Gusti, nak Arya, napi ampurayang tiang ten midep bahasa halus. Malih bos-bos yén kasaran titiang ayah hampura. Tiang ngepi melajah bahasa halus dadi pripak. Wéh. Bahasa halus ya ida perandané paling tegahan. Oh, perandanya? Peranda gunung. Huh? Emang gunungnya? Peranda tegeh. Peranda tegeh, peranda gunung, peranda enek ada. Nyén tuh? Peranda geria lebah. Oh. Peranda enek? Oh, peranda sepan-sepan ada. Peranda sepan-sepan? Peranda geria buruan. Adi, oh? Buruan. Ah. Peranda metal ada. Peranda metalnya? Peranda geria bajingan. Ah. Peranda geria bajing, bajingan bungut. Makanya tiang ampurayang tuh. Tiang nak masalahnya bahasa halus yang bisa. Balik bos yang kasaran tiang ayah hampura. Masalahnya tiang asliné Karangasem, Pak. Kelihé di Buléléng, ngoyong di Gianyar. Ya, jadi dia tiang jelema polang-poléng, yén nu ngoyong di Karangasem paling aget dadi tukang irisin tuak. Yén nu ngoyong di Buléléng paling aget dadi dagang saté cicing. Aget ngoyong di Gianyar bisa lah wangi ke lah bedik. Makanya yén di Buléléng nak bahasané gén kasar ké wala keneh anaké luung-luung. Makanya yén wénten Da Bagus, Suryanti tiang riki, Nak Agung, Gusti, pét pradé lancaran ke Buléléng wadén tas kresek Nak Agungé. Ada ya? Pertama hayu no ke ditu. Oi. Di Buléléng sing ada jelema. Men? Liunan cicing. Kan kita model. Coba melali ke Buléléng, wih, cicing ini tumben ngenah. Buléléng tuh. Oh. Ternyata di Buléléng bedik ada jelema cicing liun. Oh, itu bahasa Buléléng. Bahasa Buléléng, tiang jak mati kan sing taén di Bali, Pak, megalan ngewai dini ditu menginepan kén bahasané di Bali apalin, Pak. Oh. Yén umpama yang nganginan daerah Karangasem kén bahasané. Karangasem, Karangasem badangin lén, badauh lén. Hah? Yén badauh lén bahasané surat nyepit jit. Modelné? Bih, gitu. Cangki aja lah tadi. Wau, ni kemantu. Karangasem badauh. Yang Karangasem badangin? Ya bertani guru dirauh. Bujuh-bujuh ngono. Karangasem. Oh, itu Karangasem. Yang ngauhan? Klungkung. Klungkung. Klungkung ada dua. Dua. Klungkung daratan, Klungkung lautan. Iya.